Good morning students, I am your English teacher Aarti Pal. Today we are going to do question answers of unit 4 and name of the poem is Once I Saw a Little Bird. So let's start with new words. First one is bird. Bird means चिड़िया. Hop. Hop means jump करना. Stop. Stop means रुकना. Tail. Tail means पूंछ. Window. Window means खिड़की. Cried. Cried means चिल्लाया. Shook. Shook means हिलाई. बर्ड ने क्या शो किया था? अपनी टेल को शो किया था. सो शूक मीन्स हिलाना. नेक्स्ट वर्ड इज अवे. अवे मीन्स दूर चले जाना. फ्लू. फ्लू मीन्स उड़ जाना. नेक्स्ट नाउ वी विल डू क्वेश्चन आंसर्स. क्वेश्चन नंबर 1 इज व्हाट डिड द चाइल्ड सी? बच्चे ने क्या देखा था? द चाइल्ड सॉ अ लिटिल बर्ड. बच्चे ने एक बर्ड देखी थी. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, What was the bird doing? Bird क्या कर रही थी? The bird was hopping to the window. Bird window के पास hop कर रही थी, jump कर रही थी. So students, please learn these question answers and complete this work in your English notebook. Thank you and have a nice day.